Kulilongwe Southeast kuoneka kuti kunali kusamvetsetsana pakati pa olemekezeka a Stephen Malondela amene ali MP wa Lilongwe Southeast komanso olemekezeka a Willard Gwengwe amene ndi MP wa Dedza Central koma mbuyomu mu chaka cha 2014 kufika 2019 adali Member of Parliament wa Lilongwe Southeast. Kumene kokozi kumvetsedwa kuti kunachitika zovuta ndipo monga tife machitika kuno ku Malawi kuti mfumu kapena kuti mmudzi zikachitika olemekezeka athu amabwera kumatithandiza ndi zithandizo zosiyanasiyana monga mabokosi komanso transport. Ndiye zitachitika mmudzi kumene ku Lilongwe Southeast anthu anapempha amalondera ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuderali kuti achitepo kanthu koma zimaoneka kuti amalonderawa zinachulukira ndipo anthu akumeneko anaona kuti mwina awafunse a Willard Gwengwe amene adakhalapo MP wa deralo polinso anthuwo amagwirizana nawo. Ndiye zimenezi Agwengwe anavomera kuti apereka transport komanso bokosi koma zimene zikuoneka kuti amalondera sanasangalale nazo ndipo iwowa Agwengwe akuti anatuma anyamata kuti akasokoneze mwambo wa maliro. Ndiye ife pano pa Nyasa VoiceBox sitikamba zambiri tilola kuti Agwengwe alongosole kuti ku Lilongwe Southeast nkhani yothandiza pa maliro inakhala bwanji nanga zinatheka bwanji kuti iwowo ngati MP wa Dedza Central akapezeke akuimbidwa foni kuti athandize maliro a Lilongwe Southeast constituency ya eni yake. Ndiye mukhale pomwepo kuti mumve kuti a Willard Gwengwe akuti chani pankhani imeneyi. Pepani mundilole kuti ndilongosole ngakhale nkhani za maliro zisindifuna kuti zizikhala ngati kuti zikulowa ndale komabe it's a long VN komabe ndifotokoze mbali yanga. Sabata yatha ndinayimbiridwa foni kubanja kwa fumu akalonga kuti atayimbira foni amalondera a MP adera kuti awatumizire mayendedwe ngati transport akatenge afumu akalonga kupita nawo ku chipatalo Kamuzu Central. Kudapezeka kuti amalondera poyankha adayankha kuti iwowo kwa Kalumbu kuli mafumu 752 ndipo pa mafumu 752 sangakwanitse kuti fumu iliyonse kati adwala azinyamula kupititsa ku chipatala. Ndi anthu aja adandiimbira ine foni kuti ayi tatithandizeni mayendedwe afumu ngodwalika kwambiri tipite nawo ku chipatala. Ndiye ine ngati munthu omudziwa afumu oti ndagwira nawo ntchito yayikulu mabloko awiri amene ali pakasemba adandimangira ndiwo ndili MP wa dera limenelo ndaona kuti andisakanire ndathandize. Ndiye ndawatumiziradi mayendedwe nkunyamuka kupita ku chipatala kwa Kamuzu Central. Ndiye dzana amwalira madzulo. Dzulo nalandira foni kuchokera kwa group ansendere afumu akanene kuti akubanja kwa afumu akalonga maso achipani kumeneko kuti ndathandize kukanyamulira maliro afumu akalonga komanso ndathandize bokosi kuti abwerere kumudzi. Ndiye zimenezo ndi zimene nawo zoti avuto palibe ndikuthandizani ngakhale kuti mwina ndi dera la anu ake. Ndiye anandiimbira foni kanena kuti ananditumizira message olemekezeka Malondera atamva kuti zimenezo ndi zimene zachitika. Ndi alankhula zawo ma message awo opseza onyoza zambiri zedi zolakwika zokhala ngati kuti mwina pena pake azira ngati maphokoso ndine. Ndiye sinafune kuti ndayankhe kapena kuti ndikhale ngati ndiwabwezera zamwano zimene amachita. Ndiye dzulo usiku chama pa 11 atuma anyamata zigawenga kuzilonjeza ndrama kuzipatsa ndrama kukathyola nyumba ya group ansendere paka na group ansendere kuthawa thawira mchimanga sanadziwike kuti odagona pati dzulo limenelo nzimayi tukambayi. Mama wa lero apeza zigawenga zina zakunchesi zina zapakamphata kuzilonjeza ndrama kuzipatsanso ndrama zigawenga zimenezo azipatsa lole kuzikweza mmene momo nkuopseza aliyense pamudzipo kanene kuti muderamo community apamenepo kuti wina aliyense ngati pano pabwere pickup ya olemekezeka a Willard Gwengwe zatenga mafumu ndi anthu kuti apite ku chipatala Kamuzu Central town kukatenga maliro iwowo apanga zachipongwe ali ndi mipeni imene anali nayo zikwanje zimene anayenda nazo kuti zimenezo zimene achite. Ndiye atandiimbira mafumu komanso grupuwo anandiuza kuti aya azisiyeni pena pake timakhala ngati kuti mwina atupeputsa maliro inuyo ndale mwachita nthawi yayitali tenti alemekeze maliro asiyeni awa pasakhale ngati maphokoso. Driver wanga namuuza kuti yayi ndi sister swag ndauza kuti yayi ingonyamuka nkoko
asiyeni a MP omalirowo akatenge kukamuzu central. Koma popeza kuti coffin likale konko ku kamuzu central ndemona kuti kodi ndakubanja apanga motani. Popeza coffin yo dakasiratu dzulo ku chipatala adatisungira. Nde anapita adi kuja malirowo anyamula bwinobwino ndiye awawa malo moti mwina angopanga zaulemu bwinobwino akubanjako ndi amene ananena ano bwinobwino kuti ayi ifeyo mathandizo amene talandira kuchokera kwa MP Gwengwe pasavute yayi. Coffin tinyamula tipita nayo kumudzi ndipo maliro bokosi linali tikachotsa maliro wankuyika mu coffin mwinamo. Zimenezo zimene anandiuza sikuti decision imeneyo inali yochokera kwa ineyo yayi. Anapanga ndakubanja komweko. Lezi gawinga zija zitaona choncho malingana ndi kuti panalinso ndalama zimene zimalonjezedwa zimene amafuna wapatse ndimene anapezeka kuti atsitsa coffin ija ndikuyika pansi kwa muzu central monga mmene ikuonetsera video clip iyo. Ndiye ine ndimangofuna nene kuti munthu ngati akukukana olo pa ground kuti sakukufuna palibe chifukwa choti olo zikhala ngati ndi ma violence pamapeto pake kumakhala kuti kudzonongera dzina. Chifukwa dzina ndiye kuti limene luyipa apopo ndira MP Malondela kuti akusokoneza mwambo wa maliro, ulemu wa maliro umene umayeneka kuti tapatse kapatsidwe afumu akalonga. Ine olo ntakhala kuti sinaime koma amene kulili pa ground amalondera chaka chamawa chakhala former MP ndipo sawina. Olo ntakhala kuti olo ine ndamenya kale 2014 ndaluzitsa ma centers wose. Ndipo ndilibe nawonso olo Google olo kuti ndi munthu woti ndamchinya kale 2014 amadziwa soka. Koma izizi advice yene ndimene kuti azipitiriza mapanga izi zingwaonongera dzina ndipo pamapeto pake adzapezeka kuti mwina mpando wakatenga ndi munthu wina mwina akhozomoneka opanda ndrama osaphunzira opanda ejeni koma ulemu umene umafunika kuti munthu zikhala nawo ngati olemekezeka umapanga zinthu ngati zizika kuonongera dzina olo dzabwera mamiliyoni ako ochuluka motani kandi ma t-shirt ka misonkhano yotani anthu amangokudyera osakupatsa voting kumadabo kuti uja analuza chifukwa chani. Ndili nayo experience amene zimakhalira zinthu ngati izi. Ndiye kwanga matero kuti maliro azalemekeza ndithu bwinobwino maliro amakhala ambiri maliro awiri atatu anayi asanu mu constituency mwinaso every day every week palibe chifukwa chokhala ngati kuti mwina kukhala ngati kulowetsa phokoso mbiri ya munthu imakhala kuti ikulakwika. Ndipo wina uja umampatsanso ngati kuti mwina akakhale ngati kuti mwina timonena kuti ndiye kuti mwina akumopa ndiye kuti mwina achita naye mantha tenti mvotera amene olo tenti muze timulimbikitse kuti mwina ayime pamene mwina munthu yokumtima kwake maganizo amene walibe. Ndiye natero kuti ndiyankhe zamene zinakhalira apopo koma kwakukulukulu ndi chifukwa choti amalondera adzipanikiza kwambiri kuti anthu awakonde pamene anthu sakuwakonda ziwoma kwambiri. Moti always even pano pakubanja asiya complaint kukamuzu central hospital komweko ya chipongwe chimene chachitika ndi maliro amu nkhanizo azisiya pa police unit ya kukamuzu central hospital kuja kunena kuti panali ndithu some scenes of zosakhala bwino kapena nene choncho kwapeputsira maliro awo komanso breach of peace. Koma izozo sinkhani ya ine izozo nzawo akubanja mafumu mwaso ndi azatha ku police kuti aone kuti nkhani izozo azipanga motani ziwoma kwambiri.